Oes gennych chi syniad am gynnyrch neu wasanaeth gofal iechyd arloesol, ond ddim yn siŵr pa gamau yw cymryd nesaf? Ydych chi'n fusnes newydd sydd y syniad i wella iechyd a gofal cymdeithasol, neu sydd wrth i'n datblygu syniad clyfar i wella llesiant? Os ydych chi'n fusnes sydd eisiau ehangu yn y sector iechyd a gofal cymdeithasol, neu'n weithio'r gofal iechyd proffesiynol sydd wedi camfo'r ffordd glyfar o wella cynnyrch neu wasanaeth, rydyn ni eisiau gweithio gyda chi. Mewn cyfnod lle mae mwy a mwy o bwysau ar y gwasanaeth iechyd gwladol, mae dod o hyd ffyrdd newydd o weithio mewn ffordd arloesol yn hanfodol ym maes iechyd a gofal. Gall yr raglen cyflymu eich helpu chi i fynd ati'n gyflym i drio'ch syniadau arloesol yn dechnoleg, yn gynnyrch neu wasanaeth newydd ar gyfer y sector iechyd a gofal. Dydy'r rhaglen hon ddim yn darparu cyllid na grantiau, ond yn hytrach mae'n darparu cymorth arbenigol holl bwysig. Mae'n cynnig arbenigedd academaeth, ymchwil flaengar, a'r cyfleusterau o radd flaenaf y mae ehangen ar arloeswyr ac entrepreneuriaid i roi eu syniadau ar waith. Gall ein partneriaid eich cynorthwyo i fynd i'r afael ag ystod o heriau o ran ymchwil, datblygu ac arloesi. Mae gan Hwb Gwyddorau Bywyd Cymru wybodaeth helaeth am heriau ac anghenion gwasanaethau iechyd a gofal yng Nghymru, ac mae'n darparu cysylltiadau ag ecosystem gwyddorau bywyd ehangach Cymru. Mae gan gyflymydd arloesi clinigol Brifysgol Caerdydd gysylltiadau clinigol o fewn byrdau iechyd ag ysbytai a pherthnasoedd gwaith cryf a chlinigwyr sy'n darparu mynediad i gleifion, samplau cohort ac ymchwilwyr ledled y Brifysgol. Mae gan ganolfan arloesi technoleg y cynorthwyol Prifysgol y Drindod Dewi Sant arbenigedd ac adnoddau helaeth o ran dylunio sy'n canolbwyntio ar y defnyddiwr, gwerthuso profiad defnyddwyr a dadansoddi ymddygiad, data 3D a chipio symudiadau, yn ogystal ag amrywiaeth helaeth o gyfleusterau prototeipio, deunyddiau ac ymchwil. Mae canolfan technoleg iechyd Brifysgol Abertawe wedi neilltio adnoddau ac arbenigedd gan adladu ar gryfderau ymchwil yn Ysgol Feddygaeth Brifysgol Abertawe. Mae tîm o dechnolegwyr arloesi ac arbenigwyr academaidd mewn meysydd sy'n cympasu bioleg celloedd, technoleg feddygol, dyfeisiau, dadansoddi data ac arloesi, ac mae ganddyn nhw fynediad at gyfleusterau labordy newydd ac offer o radd flaenaf. Mae cydweithio yn rhan hanfodol o'r rhaglen cyflymu, ac mae pobl yn gweithio gyda'i gilydd i fynd i'r afael y heriau ym maes iechyd, a mae'n teithio ar y cyfleoedd i'w gyresgyn. Gyda chymorth cyllid yr Undeb Ewropeaidd, gallwn weithio gyda'n gilydd i gynnig arbenigedd ar y cyd i'ch helpu chi i droi'ch syniadau arloesol yn atebion go iawn. I gael ragor o wybodaeth am sut gallai cyflymu eich helpu chi, cysylltwch â ni. Ewch i www.lheshubwales.com/cy/raglenni/cyflymu.